Ура! Вӑрҫӑ пӗтнӗ! Ҫӗнтертӗмӗр! Командирӑн ҫак савӑнӑҫлӑ сасси Елчӗкри Мария Диамидовна Абрамовӑн хӑлхинче паянхи пекех янӑрать. Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитет пулсан та уншӑн иртнӗ кунсем нихӑҫан та манӑҫас ҫук. Аслӑ Елчӗк шкулӗнче кӗҫӗн классене вӗрентекен ҫамрӑк учительницӑна вӑрҫа тухса каймашкӑн повестка 1943 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче хӗллехи каникултан тухсан тыттараҫҫӗ. Ҫав кунах каҫкӳлӗм Марийӑна пуйӑс инҫе ҫула Мускава илсе каять. Чӑвашран 10 чипер хӗр. Ҫӗршыв тӗп хулине фашист самолечӗсенчен сывлӑшран хӳтӗлекен ҫарсене лекеҫҫӗ вӗсем. Пире военный обмундирование пачӗҫ ӗнтӗ, гимнастерка пачӗҫ, унтан юбка, шинель, ҫӗлӗк. Пуҫа тӑхӑнмашкӑн январь сивӗ-ҫке халӗ. Урана тӑхӑнмашкӑн атӑ. Веҫех салтак пулса тӑтӑмӑр. Пире мӗнрен кун хыҫӗнчен вӗренме пуҫларӗҫ прожектора. Прожекторпа ҫутатмашкӑн. Вот вара эпӗ Московский фронт противовоздушной оборонинче ҫакӑнта 43 44 пурӑнтӑм, ҫакӑнта ӗҫлерӗмӗр. Вара унтан 44-мӗш ҫул вӗҫӗнче уже калаҫмашкӑн пуҫларӗҫ действующие мӗне фронта каймалла пулать сирӗн тесе. Мускав хыҫҫӑн икӗ ҫултан 1945 ҫулхи кӑрлачра Мария Демидовна службӑра тӑнӑ зениткӑпа прожектор полкне Берлина куҫарма йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ дислокаци вырӑнӗ Польшӑпа Германи чикки. Хальхинче вӗсен Кракова тӑшман самолечӗсенчен хӳтӗлеме тивет. Ҫӗнтерӳ кунӗччен вара нумаях юлман. Телефонистка кӑшкӑрать сержант та телефон утӗҫи. Акӑнти пирӗн татах ташса каймалла иккен. Сержанта ҫӗрле ҫӗрле чӗне пуҫларӗ теп ӗнтӗ. Сержант ларсан-ларсан тухрӗ. Тухрӗ те сержант земле телефонистка лармашкӑн пӗчӗк окоп туса панӑччӗ, чтобы унта мӗнсем киле-кирлӗ мар сасӑсем ан илтсентӗр тесе ҫавӑнтан тӑчӗ те сержант «Ура!» тет пӗтрӗ пуҫ. Ой, Господи! Сержант ухмаха тухса каймарӗ-ши? «Победа!» тет пӗтрӗ пуҫ. «Мы победили!» тет ҫав сержант мӗне телефончик кӑшкӑрать ӗнтӗ. «Мы победили! Война кончилась, домой поедем, тет. Вызывай девушки, тет. Хай епка хӗрсене. Девушка, тревога, тет. А мӗнле чӗн, мӗнле каласа тревога тесен пурте сиксе тухрӗ. И кун хыҫӗнче тытӑнчӗҫ мӗн пур ҫӗрте траҫҫирӗ-ши пульӑсемпелен, автоматсенчен, винтовкӑсенчен ҫӳлелле пеме. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Мария Демидовна мирлӗ ӗҫе кӳлӗнет. Фронтри орден-медальсем ҫумне унӑн хастар ӗҫшӗн панӑ наградӑсем хушӑнаҫҫӗ. Питӗ ир мӑшӑрсӑр тӑрса юлать вӑл. Пӗчченех икӗ ывӑл пӑхса ӳстерет. Паян кӗҫӗннин ҫемйипе пурӑнать. Аслӑ ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине ҫывӑх ҫыннисемпе уявлама унӑн кӑмӑлӗсем питӗ пысӑк. Елчӗк районӗнчи Пӗтреккелте ҫуралса ӳснӗ паттӑр хӗрарӑм-фронтовик ҫинчен Чӑваш наци телевиденийӗ эфира фильм очерк кӑларма хатӗрленет. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика.